No nii. Tere siis armsad noored. Täna me lähme Harku järve äärde ja ma vaatan Harku järve äärde, ma unustasin oma kalavõrgu maha. Ma katsun täna selle kalavõrgu sealt ära tuua ja vaadata, kas ta veel üldse alles ongi. Et kohe saame siis näha seda. Nii, kohe olen ma valmis. Ei ole kerge ennast ratta selga seada ja sõitma hakata. Ja kogu aeg seda asja siin sättima. Vaikselt rahulikult, seepärast, et muidu see kaamera silm mind ei näe lihtsalt. Et rattaga ei võta see Harku järve äärde minek üldse mitte kaua aega. Pean natukene ühest poole seda tõstma. Ma loodan, et ma olen ilusti nähtav. Et nüüd lähme käime siis, toome selle kalavõrgu sealt Harku järve äärest ära. Rohkem meie sinna enam oma jalga tõsta ei saa. Sellepärast, et laev vajab keevitamist. Ja Timo pani mattide transportimiseks mõeldud kärupänni. On varahommikune aeg. Isegi valgusfoorid ei tööta veel. Meie juba kihutame hommikul varavalges Harku järve äärde kalavõrku ära tooma. Miks ma oma asju peaksin Harku järve äärde jätma? Ma niikuinii sinna kahjuks enam nii pea naasta ei saa. Sellepärast, et mul on ju selline väga raskesti transporditav laev. Ma pean ikka väga tõsiselt mõtlema, kas ja miks ja millal ja kuidas ma sinna lähen. Ma olen millegipärast täiesti kindel, et minu käru on Timo Tütalilla käes. Ma kohe tunnen seda, et Timo on selle pisikese käru pänni pannud, sellepärast, et ta nii õudselt tahtis seda käru endale saada. Ma ei tea küll miks, aga tagasi ta seda käru pole mulle toonud. Seda varastamise asja ma millegipärast uskuda ei taha. Aga eks me nüüd vaatame siis, mis meid seal Harku järve ääre sees ootab, kas see kalavõrk veel on seal alles või seda kalavõrku enam ei ole. Esimesed autod juba sõidavad. Eks me nüüd näe, mis tulevik toob. Kas see dekoratiivne kalavõrk üldse ongi veel seal? Saame nüüd lähiminutite jooksul teada, kui ma sinna jõuan.
Aga siis on see ka viimane sinna sõit praegu. Ja ühtlasi saame siis näha, mis ilmastikuolud on praegu Harku järve ääres teoksil tegutsemas. Praegu olen ma jalgrattaroolis. Liigub väga suure kiirusega. Otsejoones Harku järve poole radu. Sellepärast, et ega selle kuidas ma ütlen, kalavõrguta ei ole nagu kalamehel eriti midagi teha, kui seda võrku vaja on, siis seda enam ei ole lihtsalt. Ja nüüd saame siis näha, kas seal on vargaid või ei ole. Kui Harku järve ääres on vargaid, siis on see kalavõrk sealt juba ammu ära varastatud. Kui aga Harku järve ääres selles kohas, kus minu laevasadam kunagi asus, ei ole vargaid käinud, siis on see kalavõrk seal veel olemas ja ma saan selle kalavõrgu tagasi koju tuua. Aga selleks ma loomulikult pean keerama õigeid tänavaid pidi õigesse kohta. Kontrollin, kas taarapudel on olemas ja korras. Nii. Nüüd liigume edasi siis. Paneme kaamera uuesti paika. Huvitav. Kas ma täna Timo Titalillaga ka kokku põrkan? Mõeldavaid, et Timo Titalilla mõtles välja, et tema ei taha minuga sõber olla sellepärast, et ta sai Harku järve mudast endale sügelisid, et mina olevat need talle andnud. Kuigi tegelikult ta ju ise tahtis neid sügelisi saada. Talle nii õudselt meeldis need sügelised. Ta ju ise nutis, et mina ei taha minna Kakumäe randa. Seal ei ole sügelisi täis muda. Ma ei saa sealt sügelisi. Karjus Timo mulle üks kord. Siis kui ma rääkisin talle sellest Kakumäe või Stroomi rannast, üks kahest, kas see Stroomi rand või Kakumäe rand. Stroomi rannas ei ole puhas vesi, seal on siukene väpp, paras reovesi. Nagu Harku järves on hästi must vesi. Aga Kakumäe rannas on puhas, selge, kristallne vesi. Nii palju kui mina mäletan seal käimist. Seega emba kumba kohta ta kartis, sellepärast et seal ei ole sügelisi täis muda. Saad nii õudsalt naerma. Timo ise tahtis muda sees sonkida ja kõndida ja trampida. Ja nüüd süüdistab mind, et mina andsin talle sügelised. Kuigi ta ise tahtis sügelisi saada ja vedas ka mind Harku järve äärde. Et Harku järves olev muda mulle kah sügelised annaks.
mul tekkisid haavandid jalgade peale sellest Harku järve mudast. Mul tekkisid salapärased haavandid jalgade peale sellest, kui ma Harku järve mudas ringi sonkisin. Et see ei ole päris normaalne asi. Praegu on hästi jahe. Praegu ei ole seda soojust ega seda kõike nii palju, kui varem oli. Aga midagi ei ole teha ka. Tuleb edasi minna. Me just keerasime viimasele teelõigule, mis viib meid Harku järve äärde. Pean ainult turbo kiiruse üles võtma. Aga see tekitab tugevat tuult. Miks ma ta sinna viisin? Seda ma tean väga hästi, miks ma ta sinna viisin. Aga miks ma ta sinna jätsin? Sellest ma enam aru ei saa. Aga olgu. Kohe varsti oleme Harkukal ja siis vaatame edasi, mis saab. Võib-olla saab Timo ka vahvalt jalgu edasi nühkida, kuna ta käib ju seal ikka veel ujumas. Päris kavalalt oli tal see planeeritud. Tirib mu sinna, jätab mu sinna hätta. Ja siis veel vingub, et mina andsin talle sügelised, nagu ta tahtis. Sellepärast sügelisi tahtis ju tema, mitte mina. Tema vedas Harku järve, mille muda sees on sügelised. Me kohe teeme otsustavaid pöördeid. Asfalti peal liikudes ja oleme varsti seal, kus olema peame. Ja siis vaatame, milline ilm Harku järve ääres domineerib. Nii. Me peame siit otsustava pöörde tegema. Ja nüüd ei ole muud, kui liikuda järvekalda teed mööda edasi. Ikka otse ja otse ja otse. Jah. Olid rajad, olid ajad. Enam ei ole. Sellepärast, et Harku järve äärde ma enam ei saa tulla, kuna Harku järves ei ole asfaltit, mis viiks kõnnitee pealt mu laeva otse Harku järve vetesügavustesse loksuma, nii et praegu ei saa kahjuks sellega Harku järve minna. Sellepärast, et Harku järve viimine on käkitegu, aga Harku järvest välja toomine ja koju tassimine, vot see on omajagu kunsti. Ja minul selle kunsti elluviimiseks enam rohkem jõudu ei ole. Niisiis,
ma lihtsalt tõesti andke andeks, ei viitsi sellega jännata. Nüüd me sisuliselt oleme lõpusirgel ja kohe-kohe me jõuame Järvekalda tee peale. Ja kui me Järvekalda tee peale jõuame, siis jõuame ka sihtpunkti kohale. Ja siis vaatame edasi, mis seal vahepeal toimunud on. Aga vahepeal muidugi lisan kiirust, selles ka see tugev tuul. Aga vähemalt minu kondimootorratas ikka sõidab. Isegi kokkupõrge rolleriga ei ole seda ära rikkunud. See on ka muide väga naljakas, et Timo arvab, et elektrimootor töötab bensiiniga. See on nii naljakas tegelikult. Te peaks ju aru saama, et elektrimootor töötab elektriga. See oli roller, mitte mingi motikas. Aga see on nii naljakas, kuidas ta arvab, et roller on mingi mootorratas. Huvitav, mis ta arvab, mis asi see kart on? Kas Timo arvab, et kart on Formel 1 või? Tegemist on ju võidusõidumasinaga, aga kardid ei ole sama, mis formelid. Et see Formeli MM käib ja F1 ja F2 ja nii edasi. Et jah, sellist asja ei ole kahjuks. Kardid on mõnusad sportautod, nendega võiks isegi sõita. Aga olgu. Praegu keskendume kalavõrgu koju toomisele. Tead, kondiauruga töötav mootorratas meil siin praegu urab ringi. Jee. Ma kohe vajutan gaasi juurde ja jätkan kihutamist edasi. Inimtühi tee on. Jaa. Keegi oli mulle taarapudeli sinna põõsaoksa külge pannud. Lähme võtame selle ära. Sest taara eest saab raha. Aga seda näiteks Janno kardab. Janno ütles ikka konkreetselt, et kui ma temaga koos olen, siis ma ei tohi taarapudeleid korjata, sellepärast, et teda erutab see, kui taara on. Näete, seda teed mööda me sõidame edasi, et jõuda Järvekalda teele, kuhu ühte salajasse peidukohta jätsingi ma oma laevaga koos olnud kalavõrgu. Ja siin samas lähedal on ka kardirada, kus toimus õnnetus. Ja kus ma põrkasin kokku elektrimootoriga sõitva rolleriga, mida Timo ekslikult mingisuguseks krossi rattaks pidas. Sest Timo ei saa aru, mis asi on kross, motokrossija, ja ta ei ole krossi rattaid kunagi näinud. Ta arvab, et roller on sama, mis krossi ratas. Siin samas nende pöösaste taga asub kardirada. Nii et siit natuke maad sinnapoole otse edasi hakkab kardirada pihta, nii et. Aga seda ma praegu näitama ei hakka, sellepärast, et meil on väga vähe aega. Nii, olen tagasi kondiauru mootorratta seljas ja kohe tagasi
asfalti peal, et oma kondiauruga töötava mootorratta abil siis järvekalda teed mööda kalavõrgu juurde sõita. Ja sinna olen ma praegu teel. Oma ülivõimsa mootorrattaga, mis selle avarii üle elas. Ja see oli pullvärk. Kuigi jah, mul läks kahvel 8 ja ratas on ka üksjagu omadega sassis. Siiski ma saan edasi sõita ja olen siiamaani veel mööda maanteed kihutab kondiaur mootorrattur. Jaa, seda Timo näiteks ei tea. Et ma ikkagi oma ratta korda sain, et mul on nii palju jõudu ja võimu ja osavust kõveraks väänatud kahvel sirgeks väänata ja ikka uhkelt edasi pea püsti kihutada, nii nagu mul kogu aeg on meeldinud sõita. Nii. Nüüd oleme siis jõudnud järve. Jõudu! Nüüd oleme siis järvekalda teel, järvekald teel asuva Olereksi juures ja liigume oma sihtpunkti poole. Tohutu võimsal kondiauruga töötaval mootorrattal. Brum, brum, brum. Jaa. Ma tõin eile poest kütust ka nii, et sõitmiseks on piisavalt. Viimast korda sel suvel sõidame Harkujärve äärde, et näha, mida Harkujärv endast praegu kujutab. Milline seis Harkujärve peal on? Kas seal on suured lained või väiksed lained või mis seal üldse on? Kohe saame teada. Ma annan gaasi juurde ja läbin kurvi ja jõuan kohe sinna, kuhu vaja. Siit küll ei paista, et Harkujärvel mingeid laineid oleks. Tõenäoliselt seal mingeid laineid ei olegi.